қаландар. Өзіңізше сөйле беріңіздер. Тілім бар деп. Дұрыс. Біз ойнап жүрген жоқпыз бұл жерде. Қолдан келген нәрсені жасап отырмыз бәріміз. Егер де мен Құдай болсам, бүйтіп бәрі шешіп тастайтын едім. Бүгін шықты. Біз де пендеміз, біз де адамбыз. Күні-түні, сутками работаем. Дұрыс, дұрыс. Я не Аллах сөйлет, вот так решить. Енді ертең кешке барамыз арысқа, қаяқтадамыз. Әйтеуір мұғалімдер тілім бар деп. Жоқ, ертең кешке арысқа барамыз. Мен ең бір ренжіп отқанымда еркектерге ренжіп. Жоқ, негізінде, негізінде. Вот на ежа. Еркектерге не жоқ. Өздерің әйелдеріңе ие болыңдар. Бірінші, одан кейін ел туралы айтыңдар. Өздерің әйелдеріңе ие болмай, маған әңгіме айтасыңдар. Әйелдер, әйелдер, әйелдер.